Kan bertemu lagi dengan gue Enjan Gamer. Dan kali ini kita belajar membuat machine gun. Yeay. Oke. Bahan-bahan yang diperlukan adalah redstone, redstone torch, dispenser, lalu lifter. Oh ya, sama stone. Boleh sih blok apa aja. Tapi saya pakai stone. Bikin kayak gini ya. 3 miring. Di sini 1, 2, 3, 4. 4 kita kasih stone. Di atasnya kita kasih redstone, ya redstone. Kita giniin, kita gini. Ada lever, lalu redstone torch di sini. Ini cepat dan mudah ya. Kita matikan. Kita kasih dispenser. Ini aku akan diisi dengan arrows ya. Aku kembali saat aku sudah mengisi arrow-nya. Oke, gua kembali. Lihat aku udah isi dengan arrow. Dengan ini, kalau kalian pengen nutupin aja nih. Kayak gini ya. Nutup kayak gini. Misalkan ya, misalkan. Oke, aku akan menatanya saat sudah jadi. Oke guys, gua kembali. Dan lihat, kita majuin. Dan boom, dia membuat seperti machine gun. Lihat, dia menembak terus. Kecuali jika kamu matikan, boom, dia akan berhenti. Mungkin untuk sekian di episode belajar piston kita kali ini. Jangan lupa berikan like, komen, dan share video ini. Kalau kalian tidak mau ketinggalan dengan video-videoku yang baru, subscribe aja. Gue Enjan Gamer, pamit mundur. Bye.